Калісьці у расійскіх войсках асобны іхны род павінен быў насіць як форму венгерскі нацыянальны касцюм. Хто гэта такі? Нумар адзін, калі ласка. Гэта гусары. Гэта, безумоўна, гусары, вашы апладысменты. Першыя 5 талераў зарабляе наш удзельнік пад нумарам 1. Алег Праляскоўскі, я так бачу, самы высокі зараз рангам з нашых удзельнікаў. Давайте з вами знаёміцца. Крыху аб сабе. Начальник курса Минского высшего военно-инженерного училища. Заканчивал это училище в 1985 году. Служил в войсках противовоздушной обороны. Ну, вот, в общем-то, все. І зараз гуляеце ў 5 зорак. Зараз гуляю 5 зорак. Гэта новая ступенька ў вашай кар'еры, але я бачу, зараз з вами такая падмога добрая, рэзервная частка, так сказать. Хто гэта ў нас такі стаіць? Гэта моя дачка, яна вучыцца ў дзяржаўным ліцэі пры Беларускай акадэміі музыкі. У класе преподавателя Михальчука играе на цымбалах, ну а таксама на фартэпіяна. Так, сябры, у нас ёсць цымбалы там? Кіўніце, так ці не? У кустах толькі раяль, цымбалаў не знайшлося. Але я думаю, Раяль што таксама играе. гэта ваша добрая падмога, я думаю, она зможа вам дапамагчы ў сённяшняй гульні. І так, Алег, у вас, уласна кажучы, большы за ўсіх капітал, зараз 10 талераў, зорка, нагадую, каштуе 12, ваш ход. Ну, я кірую курсам, які мае назву Г3. Так вы адразу свой курс называеце. Да. Калі ласка, Г3, у нашым выпадку гэта будзе Ж3, открываем гэты квадрат, канцелярыя. Чтобы не пить и не курить, надо иметь или сильную волю, или слабое здоровье, или пустой кошелек. Надеемся, что с первым и вторым у вас в порядке, поэтому отдайте нам 10 талеров. Якая непрыемнасць. Я так думаю, што гэта тыя самыя грошы, якія вы атрымалі вось для гэтай канцелярыі. Алег Праляскоўскі пазбавіўся. Ну, я думаю, што яны цягнуць заўсёды кішэню, не трэба так перагружаць свой стол.